Sersing Bey, APHLC along youth wing a-secretary, alangli gari anam kai-etji pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Chingdal he. Setame neli pudunlo, phone pen name chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Alangli kopi a-intention lone, nelitum lake chiklo jon phli vet party la ta la-an nangphere lone kopi. Pini dak nangcherap nangchetongdunlo, nangdunlo. Lasi non jasemet Hill State Democratic Front pen bang lahelo nelitum akemang ke je Karbi Anglong arjiding klui pen akemang Article 244A Autonomous State labangso ke itum nangvekji, lapen Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote hala helo atovar nelitum non ama kechechardam ke. Lapen itum kedo aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along youth wing a-secretary, alangli gari anam kai-etji pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen alangli kopi a-intention lone, nelitum lake chiklo jon phli vet party la ta la-an nangphere lone kopi lone chingdal he. Setame neli pudunlo, phone pen name chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Lapen ako lason kachechok kachetheng aret puke lake aphrang 1986 alangli amahang thekthelang tahai mene. Halaso nelitum lake keklem longtanglo ASDC ahut he. Lasi hala ko hem rit me kechekai lapen kadokave kachechok kachetheng puke lake nelitum halaso keklem longtanglo. Te halason a-culture ke lake meme, lake heno kertang pusi nelitum ke lake non abang ke ingsamjin pen. Amat haladak nimarli atum non dak ta do. Je alanglitum kachebohong esek nimarli atum abang chek arum pen habit nangdut chok. Ha bus nangli ansi chek arum pen habit pen nangketet thusi meeting nangkedun enti pusi neliphan phone pen nangpachinithu. Lasi kether kehap pen ke monit aphan ke aning nam un-e. Tangka poisa pen nam un-e. Tangka ke nangpipo nangchupi dei. Ali ta nangtheklongle dei. Bona monit aphan kanghon pen, monit aphan kanghon pen, kadia pen, lapen kangjinso pen, kethan kemum pen jongsi thanlo pute laso monit ingtang-ui abang tame vangve-i lake. Lapen halason helo kikiri lake. Karbi Anglong ke regional political APHLC pen ASDC ta dolo tangte nanglitum along kopi athe pensi nangchepaudunpo, kopi abirta si palengke? APHLC ke lake non ke regional pu pu-un-edetlo le, national party alongsi lutruplo ke alanglitum. CPIML ta national party lo ke dei. Congress ta national party lo ke. Alanglitum halatum mesen non ke chepajirpo lo ke. Lapen kedamtang apor ahut ana APHLC regional kedobom ke neli hadak kedodun pen apotsi regional dobom chot pede pen tuni pensi Congress kepon aphan chingkibomlo halaso pen ta. Neli abang kroidundedet ti. Amat non abang neli vangjui pen aphi hala chance longle he. Bikram Hanse atum kaprek kaprek atum he. Amatsi non abang ke chethan aling seta APHLC ke Congress atum hijack-etlo lake. Lake national party abang hijack-etlo lake. Lasi non halatum abang national party pensi bang cheraplo. Lasi nelitum abang ke national party ke ale ave. Regional political party nangji. Regional political party nangji putame ilitum chelang rappet pen Karbi Anglong along vote kipi ajakong kedo-an atum a-voters ke itum nanghelang non amat ke. Aling pen abitame ajat asai le pekchun ni putame neli ningjeverlo, election hai nanghelang. Haihehe angko pen acheng chithip-et ke ledamde nahok areu damde nahelo.